Ḥeqren-iyi imawlan-iw, iwakken ad beddleɣ tikli-w, mazal ur faqeɣ. Ṭṭseɣ ur faqeɣ. Lehhun deg-i leḥbab-iw, walan diri-t ubrid-iw, la reqqeɣ ttaẓeɣ, la reqqeɣ ttaẓeɣ. Indi-w d uḍar-iw ar ɣur-s i iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. Indi-w d uḍar-iw ar ɣur-s i iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. D ubrid yugi ad yeddu, d acruf i yewwi. Ayen n dir yugi ad s-yexḍu, ayen lhan icuḥ. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, taddart n Teẓrut, ma fell-asen. Festival ɛeslama-nwen. Nekk d Saɛid Meḥmudi, d-yusan si tɣiwant n Ɛin Zerda, diplômé de l'École supérieure des Beaux-Arts di Alger, artiste peintre. Nexdem dagi des ateliers de peinture, nexdem la mosaïque. Chaque groupe, kul yiwen d acu i yexdem dagi, wa yexdem. Yella win yeṭṭfen l'atelier la mosaïque. Nusa-d si Beskra. Nekkni nexdem l'atelier de peinture. Kul yiwen kan ixḍer tawwurt-agi, récupéra-d la porte, taqdimt, ixdem deg-s ṭṭablu-agi. Le dessin-agi anwa-t, l'homme-agi? Wagi d amɣar akked temɣart. Kabyle, imɣaren n Leqbayel. Imɣaren n Leqbayel. Akked temɣart-is. Akked tjaddit. Voilà. Akked uxxam aqdim. D lḥaǧa, nekkni neqqar nxeddem ccɣel d asmekti i tjaddit, i les traditions, i berbères. D asmekti daɣen i yimɣaren n zik, akked temɣart n zik, akked sin berbères. U ncallah ad yili yeɛjeb, ncallah. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Azul fell-awen, aql-aɣ nxeddem la mosaïque s les bijoux berbères d Imaziɣen. Ufiɣ-d ula ixedmeɣ di merẓu, yerna tettečča uklaleɣ annect-a. Ifat lḥal mi faqeɣ, xas ufiɣ-d ula ixedmeɣ di merẓu, yerna tettečča uklaleɣ annect-a. Weṣṣan-iyi imawlan-iw, iwakken ad beddleɣ tikli-w, mazal ur faqeɣ. أنا تونسي، je m'appelle Ziad. Elle aussi tunisienne, elle s'appelle Sana. Donc, c'est notre intervention. هذايا سي محمي، رئيس البلدية، je crois. Donc, حبينا نعملوا un petit cadeau pour lui. Donc, moi, je suis spécialiste en portrait. Donc, هذا حبت تكون l'intervention تاعنا. إن شاء الله تكون عجبتكم. يعطيكم الصحة على l'invitation وعلى l'ambiance و pour tout. Merci pour tout. Merci. Merci. Ccɣel faqeɣ, deg-i leḥbab-iw, walan diri-t ubrid-iw, la reqqeɣ ttaẓeɣ, la reqqeɣ ttaẓeɣ. Indi-inu d uḍar-iw ar ɣur-s i iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥesleɣ. Indi-inu d uḍar-iw ar ɣur-s i iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥesleɣ. Taya, taya waḍu, taya, taya waḍu, awaki. Aqesḥan iɛedda-d di tilifizyu, iɛedda-d di tilifizyu. Tiknulujit rebban-as, tiknulujit rebban. Rebban-t-id yerni iwenneɛ, ger tigerz iwenneɛ, ceggɛen-t-id trisiti, d adliẓur-nni, les paraboles-nni, ad twalim d acu d-iwwi, ad twalim amek ttɛicin, amek i rebban iqjan-nsen, ad twalim amek ttɛicin, amek i rebban iqjan-nsen, ad tekkrem ad timitim, di tesgiwin ad tnadim, seg cuqar ara d-awim, ixleq Rebbi deg ismawen, aḍu-agi d-iruḥen, mačči am win Imaṣriyen, win iwez tulawin, wagi akken d-qqaren, isosiyulugen ifehmen, ittuc ula d tiselnin. Ifrax ad ɣlin merra, imcac ass-n ad ferḥen. Ifrax ad ɣlin merra, imcac ass-n ad ferḥen. Ma taqtabt lɛulama, axir ur tessinem ara, axir ur tefhimem ara. Qqimet akken axir-awen, lqum-agi d asemmaḍ, tanɛerqa s usebbaḍ, ɣef imi i yedhem tikli, wali annar i yekcem, yeččur d isennanen, inna-k tiqerḥ ur telli, la yeqqar tiqerḥ ur telli, lqum-agi d asemmaḍ, tanɛerqa s usebbaḍ, ɣef imi i yedhem tikli, wali annar i yekcem, yeččur d isennanen, inna-k tiqerḥ ur telli, la yeqqar tiqerḥ ur telli, développement technologique, l'intelligence de la technique, développement technologique, intelligence de la technique. Kenwi ur teɣrim ara, Ɛumar fuq ccajara, ar ass ur d-iṣubb ara. Subḥanak Llah lɛaḍimin, ihi Newton yemmut, ihi Einstein yemmut. Ikufan-agi, nekni meḥsub qqar-as ɣur-neɣ imezwura-nneɣ, mais c'est kulci étudié. Sɛiɣ akufi, sɛiɣ waḥed 2 mètres akka deg uxxam, cfiɣ dima tessijji deg-s nneɛma, yiwen aql tessijji deg-s tizart. Ibrahim ara deg stadimt-agi yesɛa rebɛa, dima yesɛa akkenni. Rebɛa yesɛa. Ad d-tekkes yiwet, bon, ayen tird-nni llan ad d-iṣubb alamma niveau, ad d-tini lqima d kada wa kada. C'est vrai. Ad d-tesmar ad d-tekkes win nniḍen diɣen ikat, ad t-id-tesmir akka lqaɛa, ad k-tini qqimeɣ-id, soi-disant tamɛict n cehrayen, ṣaḥ. Wagi d la jauge. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est une jauge, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est une jauge. Akka i ixeddem. Tazart, c'est la même chose. Ad sselɣi s wakal, ad sselɣi s wakal. Yiwen n wewren, wayeḍ n yirden, wayeḍ. Kkes-ayen, tini qqimeɣ kada wa kada tazart. Aneggaru-nni, aneggaru-nni, c'est le voyant rouge. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aneggaru-nni. Normalement, la saison, la saison. C'est la saison qui dit, moi, l'Allemagne, tu me fais accueillir. Artistique, pour le moment, ça nous intéresse la forme. La forme et la couleur. Hakka. Mais la signification, neǧǧa-tt i wid i ixeddmen le côté, la lecture de la signification, les motifs berbères. Ça fait kunwi dagi, n'importe qui yezmer ad d-yas, ad d-yas empreinte. Xaṭi, exactement, mačči. Ini-aɣ-d isem-ik. Bon, azul fell-awen. Nekkini Monsieur Ḥnuc Rabaḥ, enseignant di l'école des beaux-arts Iɛeẓẓugen. Sawlen-iyi-d deg taddart-agi Teẓrut, le festival La Bâtisse ancien, bac ad n-intervenir sur le plan artistique, ad n-intervenir, ad s-nefk, wagi d axxam nsen, rénovin-t, yella d aqdim mliḥ, usan-d xedmen-t, rran-as-id ssqef, bac ad s-id-rren la vie. Umbeɛd nekkni nusa-d n-intervenir s le côté des éléments berbères. Des motifs, voilà, des motifs, umbeɛd chaque, c'est des artistes, chaque yiwen yusa-d yesres la touche-ines. Mais sans déranger, bla ma n-déranger l'espace agata. Ça veut dire, mkul yiwen acu yebɣa ad yexdem, d agata. Ma nxeẓẓer kan agata, ixdem-it Monsieur Ḥemmuc, wagata d les motifs i ixeddem, il est spécialisé, c'est un ingénieur, il est, bon, d azzayri, nezmer ad d-nini d azzayri, ixeddem ce style de motif. Netta, donc, il a fait certaines recherches. Yella yesɛa des significations. Soit d adrar, soit d isem-is, d iṭij, soit par rapport à les signes i yettilin di le tapis, généralement di, isem-is, i s-qqaren di tfuqalin n Leqbayel. Winna, c'est des symboles i d-kriyent tlawin-nneɣ. C'est des codes, c'est un message gar-asent. Voilà, nekkini usiɣ-d, par exemple, di le côté, j'ai laissé toujours le même travail, mais c'est un moment qui n'est kan les éléments, mais rriɣ-ten dans un mouvement. Serrḥeɣ-asen, ur ttɣiman ara am zik. Donc, carré, ainsi de suite. Nekkini tura serrḥeɣ-asen ad ferfren, voilà, laxer, akka. Akken i ɣ-d-yusa gma-tneɣ si Libya. Voilà, gma-tneɣ si Libya. Yusa-d daɣen tikkelt, yewwi-aɣ-id la touche. Isem-is? Monsieur Omar Baraka. Omar Baraka, Baraka. Omar Baraka, فنان تشكيلي من ليبيا. Yusa-d, isers-d la touche-ines, am akken i ttdikurin ɣur-sen si Libya. Dagi ata d amkan anda nutni sɛan le type de décoration-nsen deg yixxamen-nsen, Imaziɣen. Alors, c'est une richesse. C'est une richesse, ça fait plaisir, dagi ata ad neṭṭef, il y a des touches des artistes, mais dans le cadre, isem-is i s-qqaren, nexdem bac win ara d-yasen, ad d-yaf une traçabilité, les motifs agata, amek i ttdikurin axxam n Leqbayel.